zwariuje czas, co drudzi to szpos, jak kulik ślepuje i szloruje w los. Chudźcie strojniante, bombcie też błyszczą, jak ciapek gdzież gnie, to bryczcie przopsiszczo. Lincuch po kuligu wocągniant i dudzi, jakby kulig mester przysztopował drudzi. Lincuch po kuligu je durchem durk stalowi, choć stero już wezrzy, jakby Bogu mowi. Zeżgno święta, zeżgno i plastików brud, w kubłach, żeby wszęście schować potrzebny jecu. Kręć.